Iti Region 1, sa nga 13 a wanted persons, nakemmeg iti makalawas nga operasyon ti pulisya. At the report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Iti makalawas nga operasyon ti La Union PNP kontra iti kriminalidad iti probinsya Manipud June 22 aging June 26, nagresulta dayto iti panakaarestar dagiti wanted persons ken drug suspects. Iti datos, 13 na wanted persons tinaarestar pakairamanan ti 3 a municipal most wanted person. Iti anti-drug operations, 3 nga operasyon tinaisayangkat a nagresulta iti panakaarestar ti 5 nga individual a nakairamanan ti may sa high-value individual ken upat nga street-level individuals. Upat mat nga operasyon kontra iti illegal asugal tinaipatungpal ang nagresulta iti panakaarestar ti 9 nga individual. Nagkumpiskar kada kwadra ti 1.5 gramo ti mapapati a shabu nga aggatad iti nasurok 10,000 pesos ken 15 gramo ti mapapati a marijuana nga aggatad iti 1,800 pesos. Iti kampanya kontra iti loose firearms, 2 nga operasyon ti nagresulta iti 27 na boluntaryo apan nakaisuko ti paltog. Dumanon met iti 2,102 nga individual tinatiliwan na naglabsing kadagiti lokal nga ordinansa. Iti sidong ti internal security operations, 2 a withdrawal of support manipud kadagiti mapapati asigod a karaman iti Communist Front organizations. Arestado ti 2 a construction worker kabayatan ti bypass operation iti Pasukin, Ilocos Norte. Dagiti suspect ket agtawan iti 40 katupat ken 40 katenab residente ti Lawag City ken Lalo, Cagayan ngem temporaryong agnanaed iti Pasukin. Naala manipod kadagiti suspect na mahit-sealed plastic sachet ang naglaon iti 99 grams ti mapapati a shabu nga aggatad iti 6,700 pesos. Naala pay manipod kadagiti suspect ti bypass money, 2 a caliber 45, bala ken daduma kagawaan an aramat iti transaksyon. Iti naisina nga operasyon, naarestar ti maysa a 30-year-old a construction worker manipod 5 bataan na ijay Paway, Ilocos Norte. Babaan ito'y itibilig ti warrant of arrest para iti statutory rape kaso asang sangwan ti suspect. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.